Kardop Nilimonjorong Pipi Pinibirta Arjuponika. APHL sia songjapu Bikrom rong pharpen langmepi rong phar ahem mekecho ahem phu aphan kerap ke pajirpon kisung ke phowek ahem phu pen ke pachini pon atengke hem mekecho ahut penang an ahormu sok sang tangka poisa lapen chotun chodang ahormu mecho pondet luputa pachini pon birta ke tok bom apor ahut anke sarkar pen thangnat akerap abilang lapen kopili constituency MAC Pawan Kumar amithang ahem pen tebok het tami non puan ta humri dam delang puta than pachini pon Rong hang hem lang tuk harni chomkan along MP Horen Singh binang kahumri ahut Karbi Anglong news apherangke arun ingti katharpen karju ke padupon Karbi ajutang along thireng wangreng along ke lang tuk harni chomkan henlo ke thenai ajutang lu lasi MLA Dor Singh rong hang ahem along sitami labang so ajutang paman ponsi MP Horen Singh be atum sitami kan pi aju nang chetong dun Karbi Anglong news apherangke ahin pen karju pedupon ahut alangli pen kaningje pon atengke non ove kimi atum sitami laan sose labang so ajutang abang kethek akenang sot pusi ningje pon lapen lapuson ajutang abang ke ilitum kado kawe akarbi atum sitami cherap nangji pusi pherangke athengnu tangdak pon phuloni pen oroning tigathar Karbi Anglong news Khakrajan police checking along puthot ke ongdung raki ahormu mate drugs kene ponlong Borpothar police station ke parlo angkang Khakrajan naka checking along ongdung a drugs kene ponlong Jangmi poni phai krener kep arni ada por phai sir kep apor malom secret information longsi Bukajan SDPO John Das OC Borpothar C20 CRPF kem Bukajan lapen Borpothar police staff atumpen Tata Jodha vehicle registration number AS15AC 5442 Dimapur anat pen kewang bom ahutsi ongdung a drugs nebdun longlu
Labang swa drugs, hom phokebrapli sabun ahom alongsi, heroin kadokawi 687.26 grams, hem konglong dashboard ar loka selam chamber along ke patu pensi kewan pusi kaching nang cek abang phupen nang pachinipon. Kaching nang cek bang hini abang phuatu mamen laki Abdul Basir Bhuya, Artaning kan thongkep Asar Bura Amen, Malik Bhuya, Arong Borbala, PS Hauli, District Borpeta. Lapen, Safikul Islam, Artaning Kaningko Raisi, Asar Bura Amen, Abdul Salam, Arong, Goroi Pothar, District Borpeta Pusi, Bangthekpon. Labang Sorakia Hormu, Hitiador, Kutike Thom Anbag Doji Pusi, OC Dipen Boroa Pen, Perangke Atum Aphan, Nang Pachinidun. Borai ni boleh pikir balik mana? Puluh malah. Song. Oi, kala kali. Kala suasana. Jangmi puni phai krender kep arni Duarbagori constituency all Duarbagori APHL simei phu Mondor Singh ingtipen pherangke amai kangnipon. Bangso pherangke amai kangnipon angkok alam theke Karbi Anglong Autonomous Council along Karbi Anglong MP Horen Singh be alang lidhorom hijan kapachar voji aphansi kaiketa kamatha athema kedam tang arni Karbi honghari adhorom amai along lam kaningje angho kachepa hijim athema hadaki party a meeting kalisi hadak party alam thesi kaningje party aphansi kasor sarsi rat athengnu kaningje anghota kachikilikli Athema honghari adhorom amai alongke honghari arona jutang alamsi kaningje nangji lasi lake Karbi honghari adhorom aphan lang plotsi party alam pathe ronglu lasi inut MP kachekrong setki chetherak thek nangji lapen konat amai alongsi kopi kaningje nangji maki chini nangji lasi Karbi Anglong arat atum ning oi nangni MP Horen Singh be alangli si Karbi akhe aphan kaching hon thek thesi kaningje lu lasi nangli tum all Duarbagori APHL simate Karbi Anglong APHL si asong pen choning rilo methang akhe aphan komat si kaching hon ma lapen komat asong si hemprek aphan kachisong atuma lapen Karbi akhe rengdok reng ni pen kedo longjima la kamatha thek asong mate aparti aphanle kadokawe Karbi Anglong arat atum methang matha paminon pusi choning rilu lapen nilitum APHL siasong atumke rat akisong pen kepa jogji aphansi kamatha lapen Karbi Anglong arat akemang article 244a kemang lapen hemprek aphansi kemang nilitum jongsi ke hailo pulotang te hemprek banvekpo ning thenon pusi Duarbagori APHL simei phu Mondor Singh ingtipen pherangke athengnu ningjepon Nilipendor Singh Tokbi Karbi Anglong News non kece ke be foto te Karbi Anglong bang ke mayoriti nang ke mantu po poran se tame alang le bang ke la Karbi khei se ang bong lang li la dorom amen pen alang li ke thak je phan bakai pachi bhong yi pachar bo je phan bang mod e bang ke alang li si MP od adur ka delo potin ne tum Duarbagori picture se hoi pen jong da alang li ke dam tang anlong se tame alang li May meeting long ke duran se tame alang li isi bak se tame MP pen ke rap ko kichi chak don tawe khani la khei pen ke pachar boji dorom pen ke pachar boji khei se jan pachar boji alam sinin je ba lasne tum ke Duarbagori APHC pen ke alang li no MP pote alang li agyan chipa do tha po bang sine tum non bang ke pung tung du lasi alang li pan ki pupe gali lo binang an alang li pan munir tum sinin je tum to seta mela so 24 plus ke do hot dengan jang kasih song polam tan je ba laki hala alang li penapa ka buji tek dong te dengan jang kita mi kete song ko people ma pote isila ke khaya sentiment khei papan ke pajok ye pan pen long ri long pat apan ko son ki charai kom na yela ma pen hem pre ko son ti sam sarkar so na pi pre mana so put hak si ningi pung pen si ki song kita mi lang li bang ke pudun tot rong la 24 plus atum pan kita mi dengan jang pen ki song kita mi lasi isilang ke Karbi khei pan si alang mek thang si chine joy posineli tum ke jong pan ni lasi ke bang jelangan se tam alang li lason ang ho chi pai jim de je pan si ne tum Duarbagori picture si hoi pen ke jong pon thiblo la pen ke nili tum chot kari la ke Karbi Anglong arat an bang ke alang li pan bang ke la so alam kininge la hongari Christian alam dhorom alam pachar bo wer je pan ba Karbi ajuteng long setami alang lining ye pon la karcharer long setami ne to ipsasi pen ke karcharer along setami ne to ke nada ke pasek sak na ve ke kam khito na ve setami alang like la Karbi rong asara tom pen setami